daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase. See on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja te kuulate, vaatate saadet numbriga 402, mis on ühtlasi ka selle aasta viimane tavasaade. Oi ei. Sest järgmisel nädal me ei räägi mingeid uudiseid ega mängitud mänge. No, miks ikka enam uudistest räägid? No, pigem võtad kokku ja lähed edasi. No. Jah. Ja ei vaata tagasi. Jah, see on nagu eksi juurest välja kolimine. Pakid asjad ja sulged, sulged ukse nii, et oled seljaga selle poole juba. Ja sulged selle osa südamest. Jah, lõikad noaga välja. Oi, millised positiivsed mõtted kohe siia algusesse. Et natukene positiivsemaks minna, siis kommentaari jäeti eelmise saate alla. Nii mõnigi ja võtame need kohe ette. Discordist Onisium küsis, mis juhtus kõik musketerid saates, millal see veel viimati juhtus, sulgudes 400 ei loe. Kohe on selge, et Onisium ei oma pikaajalist mälu, sellepärast, et episood 382, kas GT6 saab järgmine tühistamiskultuuri offer. Hea populaarne episood, kõik neli olid kohal. Aha. Mm-hmm. Et ei olnudki väga ammu. Aga tal oli vaja ainult küsida ja kohe ei ole kohal. Jah, jah. Eks siis Vot. Donisium ole ettevaatlik oma järgmiste küsimustega. Oi, ene, 379 on ka nähtavasti neljane. Kae perra. No võt, kus lapsed. Pole üldse paha ju. Mm-hmm. Siuksed tulemused kohe siit lähi ajalust võtta. Põhimõtteliselt iga episoodi vahel nii umbes 2 kuud. Yeah. Fox kirjutas, Soulstone Survivors on vähemalt 2 korda parem kui Vampire Survivors. Also, mis see Andri spetsiifiline Vampire Survivorsi playstyle siis on? Nii mitu korda mainis, et teed mingit special stuffi, aga ei seletanud mida täpsemalt. Special, ma proovisin astuda vestlusesse ka, minu special stuff on see, et ma tegelikult ei oska seda mängu. Eks siis, et ma mängin hästi lihtlabaselt kõige paremat nende ultimateide peale ja siis lihtsalt kuidagi proovin ellu jääda. Mm-hmm. Aga noh, jah, ühesõnaga special stuff on see, et ma oskan nüüd ühe tegelisega mängida. Never play to win ja siis läheb hästi. Kui sul on, yeah. See tähendab, et sa seadistad enda lootus, et kohe eos madalaks. Ei, siis ei seadistagi neid. Yeah, või sa lihtsalt nagu mängid. Jah. Yeah. Ja siis lülitud aju välja. Ja, mida täpselt see, kuskil just võrreldi Vampire Survival siit cookie clickeriga. Okay. Isenesest on see küll sarnasusi, jah. Mm. Vampire Survivorsilt tuli just DLC välja, ma ostsin selle, ma pole seda kordagi tööle pandu veel. Ma mõtlesin, et ma ostaks seda selle pärast, et toetada seda mängu arendajat, aga siis mulle meenus, et tal on rohkem raha kui mulle. Tüüpiline. Oi, no mul on vaja toetada neid suurkorporatsioone. Jah, täpselt. Lähme nüüd kõik avatar kahta vaatama. Mm. Miki küsis, miks kõik nii häälest ära, nagu salvestustehnikal oleks möödunud saates siia vaani pohmel? Põmst oligi. Mhm. Kasutasin seda Adobe uut heliparandamisplugiinat ja tuli välja, et see teeb heaks ainult Ragnari sita mikrofoni. Mm. Eks siis, kui sa annad talle hea heli sisse, siis ta teeb selle sitemaks. Aga kõik on peab tasakaalus. Ja kui sa annad talle halva heli sisse, siis see kuidagi nagu ühtlustab ja siis kuidagi tundus tervikaga. Tegelikult ma sain aru, et ma seda rohkem praegu ei kasuta. Tegelikult see ei olnud üldse nii hull. No, lihtsalt inimesed tahavad vinguda. Kõiki, see on okay. Kõik oli väga hästi kuulda. Saaks aru, et oleks tagasi need algusajad. H2N, diktofon laua peale ja keegi hingata ei tohi. Kõik ümber, aga natukene kaugel. Ja, mitte liiga kaugel, sest ja, ma ei kuule. Statiiviks kasutame karpe. Mm. Kõik kõige parem tehnika. Ja, ja YouTube'is Rallih 007 küsis provotseeriva küsimuse, miks Ragnar näeb välja nagu kodutu? Mulle meeldib, et see on nagu selline hea kontrast kahe episoodi vahel, et eelmises episoodis kurdeti, et me tegime Ragnarile liiga selliste pehmete ja sõbralike tögamistega ja siis nüüd küsitakse selline küsimus. Aga see on nagu selles mõttes nagu suunatud, et ma mäletan, et meil põhikoolis oli nali, et kas su ema teab, et sa gei oled ja et nagu... Okei. Okay. Et noh, et miks Ragnar kodutu välja näeb, on see, et kas ta näeb kodutu välja või et noh, miks ta näeb, et see juba nagu paned selle Aga paika.
aga nagu me kõik teame, siis kaane järgi ei saa hinnata sellepärast, et Ragnaril on uus kodu. Palju õnne. Mm-hmm. Ma ei teadnud, kus juures. Ja elab seal kus naise ja kassiga ja mängib God of War. Ah, ma Discordis või tähendab Instagramis olen näinud, et tal on mängude särku aeg seljas. Mm-hmm. No võt, no võt, tasuta reklaam põhimõtteliselt. Ja siis ma tahtsin küsida, et ilmselgelt, et see on sulle see esimene ja viimane, kus on nagu vabatahtlikule tulnud, et mis särk sul olemas on. Ei no, vähemalt paaril on olnud. Jah. Selge. Need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole. Podcast, atlevel1.ee, Discord, Facebook, Twitter, YouTube, kõik võimalikud kanalid, kus te arvate, et me võime need kätte saada. Kas Twitterisse enam tohib jätta või? Ei, no alati tohib. Okay. Lihtsalt ei ole leidnud praegu. Oota, tegelikult oota. Ma ütlesin ühe, mis ei olnud päris saate kohta, aga kind of. Mul läheb nüüd mõned hetked aega. Aga see oli ka sõike asjakohane mõnes mõttes. Otsin, jah. Ma ei mäleta, mis päeval see oli. Aga see oli millalgi hilja aegu. Nüüd me jõuame õigesse kohta. Ja Heiki kirjutas. Mul miski pärast oli arvamus, et sa oled veidi pikem ja all on kusagil sinu päris pikkuse kanti. Mökkus avanes ikka erinev pilt. Heiki oli mökkus või? Tuleb nii välja. Seal oli küll mingisuguseid nägusid, kelle puhul mulle tekinud mitte mingisugust seost. Aga see oli tuus. Mm. Tore. Jah. Aitäh, Heiki. Mm. Loodatavasti meeldis ka. Steni pikkus või? Minu ja Allani pikkus. Ja. Tegelikult pikkused. Ei pidanud pettuma. Heakene küll. Räägime mängudest. Jaa, räägime mängudest. Ma ei tea, High on Life on hästi populaarne praegu. Game Passi kõige populaarsem mäng või üks kõige populaarsematest mängudest. Ta vist oli üks populaarseim ja Steamist ta tegelikult müüb ka väga hästi. Mm, igal pool lihtsalt kuidagi veidralt kerib. No, ma saan nagu sinu sellest... Kõige populaarsem mäng nüüd. Vastumeelsusest aru ja kui ma seda mängu striimisin, siis ma ka mingis mõttes proovisin seda endaks nagu lahti mõtestada monoloogi vormis, sest et... striimista teed ju monolooge, aga ma tegelikult mina saan aru, miks see nii pop on, sest et mingis kontekstis on ta on teistmoodi, ta ei ole see klassikalise malli järgi loodud mäng ja ta küll seal on nagu mingisugused kohmakused PC peal, aga see nagu ei sega otseselt, et on ikkagi, see on nagu terviklik mäng ja ta on teistmoodi mäng ja ma arvan, et neid depressiooni käes vaevlevad inimesi, kellele meeldib väga aige huumor, neid tuleb järjest juurde. Eks siis, et nagu selles mõttes, et sellel mängul on oma siitrühm olemas. Mm. Ja olgem ausad, narkotikumide tarvitamine on ka päris kõrge, nii et jah, selle mängul on siitrühm olemas. Ma siia nimekirja ei pannud, aga ma mängisin natuke edasi võrreldes eelmise nädalaga mingi teise bossi kakluse tegemist ära. Okay. Ja siis sain selle esimese uue relva lisaks siis sellele möllisevale püstolile. Nüüd on, mis ta on, pumppüssi laadne või... Okei, okay. Et aga räägib hästi palju. Ja kõik need räägivad, kõik relvad räägivad. Räägib natuke teissuguse häälega, lihtsalt teist juttu. Aga ma ei tea, nagu sõike, jah, I guess, okei. Okay. Ei, nüüd ta ei peagi sulle meeldima, ei, sest et see tegelikult ei ole ju Rick and Morty fan ka nüüd viimase ajal olnud. Ei, no lihtsalt eelmisele hooajal ei olnud. Aga kuulisin ühte podcast ja seal ka nagu tegelikult toodi väga hea võrdlus välja, et Rick and Mortys selline huumor töötab, sest see on nagu ikkagi... konkreetse struktuuriga ja sul on mingi 20 minutiline episood ja millel on algus ja lõpp ja sul on nagu suuke point ja asjad, mida sa tahad öelda, aga siin on mingi suuke, ma ei tea, 10-tunnine mäng ja siis lihtsalt suur osa sellest on selline suvaline möla. Mitte kõik, aga ikka suur osa. Jah, aga see, et see on suvaline möla, ei tee sellest kohe halba. Seda ka. Mina tegin esimese bossi ära. Ja ma arvan, et ma ei mängi seda edasi, aga never say never. Mm. Ei, selles mõttes on tore, et nagu sellel hästi läheb
sest nagu väga värskendav on näha midagi muud peale Call of Duty ja sükkaste muude populaarsete asjade kuskil edetabelite tipus. Et annab lootust, et on lootust ka teissugustel mängudel edu saavutada. Mängutööstus ei ole hukas. No, minule just nagu meeldibki see, et ei ole selle klassikalise malljärgi tehtud, et jah, et on küll shooter ainu, jah, ta mehaaniliselt ei tee ju tegelikult mitte midagi uut ainu, aga et ta on nagu paar sammu sellise eksperimentaalsema mängu suunas, mis jah, on tuus. Kuigi peale seda, kui ma nüüd tagasi läksin, siis natuke enne ja peale seda bossi kaklust ka, siis esimesel mängu korral ei olnud mul nagu ühtegi tehnilist probleemi väga, no võibolla mõned tegelased kuskil korraks nii-öelda vibreerisid mingi asja vahel kinni jääds, aga siis teisel mängu korral päris mitu sellest glitchi hakkas silma, okay. Mis nad tegid sellega vahepeal vist ei ole, mingi tahanab jumal teab üks patch vist oli, aga ma ei ja kas ta installis ära selle või mitte. Okay. Pand tähele igades, et süsteem oleks öelnud mulle. Rääkides nii-öelda mängud, mis võivad, aga ei pruugi olla paremad ainete tarbimise tagajärjel, siis Power Wash Simulator. Ma panin selle tööle ja mängisin seda päris pikalt. Päris pikalt, jah. Jõudsin eile õhtul puhastasin seda kõredima laste mänguväljakut ja siis see oli ikka siuke, no ikka mitu tundi lihtsalt läks selle küürimisele, samal ajal panin taustaks tussi sööjate podcasti, mõtlesin, siit on üks element veel puudu, aga selline hypnotiseeriv mõju on selle küll juba praegugi, et sa lihtsalt jääd sinna nühkima, et heakene küll, see on ilgelt tüütu. Tavai, ma teen selle laste liu väljaku selle ära ja siis lähen magama ja siis pooltest tundi hiljem mõtlen, okei, heakene küll, siin on ainult paar plekki veel, no teen siis selle lõpuni. Ma vist rääkisin ka podcastis, lugesin mingisugust arvustus selle mängu kohta, äkki see oli Steamis ja seal just oli välja toodud, et umbes, et see on mingi isa kirjutas selle, et see on nagu see mäng tänu millele leidis tema oma pojaga ühise keele, et nad põhimõtteliselt pojaga koos mängisid seda, et nagu inimesed on ikka fucking erinevad. See mõnes mõttes on hästi lahe, mõnes mõttes absoluutselt mitte. No, me mängisime Sandriga seda ja siis iga teine küsimus oli, et miks me teeme seda endaga. Võib-olla lihtsalt on asi selles, et me oleme Sandriga harjunud koos väga teissugused mänge mängima, aga ma ka üksinda ei viitsiks seda mängida ja tervikuna, et see Power Wash Simulator on küll mingisugune fenomen, mille et Angry Birdsist ma veel sain aru, ei mitte Angry Birdsist, Flappy Birdsist vabandust, aga sellest ma ei saa aru. Siin on lihtsalt see, siin sellised väiksed retseptorid hakkavad tööle, sa saad sellest dopamiini, sellepärast, et sa näed, kuidas asi läheb puhtaks lihtsalt niisama, see on sellised väike vee juga läheb pihta juba on nagu täiesti puhas asi. See on nagu vaatad internetis neid veidraid videoid, see on mingi sellised... See on mis see mingi piistrike pigistamine. Ja mingi sellise stiilis asju. Okay. Või kuidas mingid tehase masinad voolivad sulle mingid täiuslikus mõõdus mingid värgid välja. Minu meelis juuksed asjad ei eruta. See on umbes sama, et ma võiks selle asemel pigem oma köögi põranda ära pesta. Seda ma ka ei viitsi teha. Vaata. Seal on ka, ma arvan, silm nähtavalt, kui sa märja lapiga võtaksid, siis kaksid plekid ära. Äkki lihtsalt sul on surve pesurit vaja. See muudaks kõik palju paremaks. Jah. Ma ei tea. Kuigi seal on see tüütu, nagu seal on need erinevad otsikud, mis annavad sulle seda erinevat tugevust, erinevat seda nurka ja siis mõtled, et nagu mul on põhimõtteliselt ainult ühte vaja, kõik need teised on kasutud. Ja, aga sa saad ju sinna ostama mingi pesuvahendit juurde ja siis on teha nagu midagi paremaks ja siis lõpuks on see, et sul on raha nii raske seal teenida ja siis nagu mingi kulutab pool sellesse pesuvahendi peale. Ma mõtlen igakord, kui ma seal mütlen, siis mõtlen, et sa kulutud sitaks palju vett. Ja siis see, mis sa tagasi saad, teed mingi kuredima, ma ei tea, mingi liiter vett
kulub selle peale, et sa ühe posti tõmbad puhtaks, saad dollari. Nagu palju õnne. Yeah. Thanks. See siis sellega ma just avastasin, et üks elades ma põhimõtteliselt kasutan 4 korda vähem vett. Mm. Huvitav, huvitav. Okei on. Võibolla peaks natuke rohkem kasutama. Jah. Miks sa Generation Zerot mängisid? Sest et ta oli praegu Steamis 5 euriga. Okei. Okay. Müügil. Kas see on piisav põhjus? Miks sa nii nagu siukse suunatud küsimuse küsimus? Ei, me lihtsalt, see on siuke... Okay. Selles mõttes, et me otsisime Ahtoga mingit mängu, mida koos mängida ja siis Ahto kuskilt oli selle mängu kohta kuulnud ja ta maksis, oli mingi 4 eurot millegagi siin nüüd kuni 17. detsembrin ja siis me võtsime ta ligi, sest et miks mitte. Aga ta on, ma saan aru, et seal vist, kui sa lahti lukustad selle ehitamise omale, siis tegelikult see mängumehaanik hakkab jõhkralt muutuma. Aga mulle meeldis selle mängu esimese paari tunni puhul see, kui Rootsi see oli. Mm-hmm. Eks siis, et sul on, kõigil on Volvod. Kõik on depressiivne. Aga samas kõik söövad inimesed... lihapalle ja käivad Ikeas. Ja siis, sest mina mingi esimese hooga ma hakkasin seda mängima niimoodi, et kõik tegelased rääkisid ka rootsi keeles. Ja siis ma nagu... Ma keskendunud sellele, sest et mingi samal ajal mingid robotkoerad tassid mind ära tappes, mingi tsik mõliseb muga rootsi keeles, siis ma peaks nüüd supakaid lugema. Mm-hmm. Okei, ma panin inglis keelsena, aga ka siis nad räägivad rootsi aksendiga, mis on nagu lahe tegelikult. Nice. Ja ta nagu... See on üks nendest mängudest, mis on sõpradega koos okei. Mm-hmm. Aga tal on nagu... Ta on suhteliselt vana mäng, ja? Mingid paar aastat, jah. 2018, 2019. Seal on ikka sellised vead, et näiteks mina ja Ahto tegime ühte maja tühjaks. 2019. Ja siis me olime tegelastena väga lähestiku teine teisele. Ja samal ajal tegi Ahto lahti elutoas oleva vetsu ust. Ja see vetsu uks lükkas meid seina kinni, niimoodi, et me mõlemad olime seal kinni. Me ei olnud nagu visuaalselt seinas kinni, aga me olime kinni, me ei saanud liigutada. Mm-hmm. Ja siis selle ainus lahendus oli see, et me pidime mängust välja minema, uuesti mängu tagasi tulema ja siis mind taaselustati viimases nii-öelda selles safe house'is, mm-hmm. aga Ahto ärkas üles mängu alguses. Ja kõik robotid olid nagu uuesti elus ja siis oli siuke natuke nõme olukord, aga kuna me olime veel esimesel saarel, siis tegelikult oli suva, mm-hmm. sest et need vahemaad on seal nagu piisavalt lühikesed. Aga ta on siuke nagu siuke depressiivne Eesti sügis, aga lihtsalt sellise vahega, et kõik on surnud. See on teine episood, kus Eesti depressiivsus tuleb teemaks. Yeah. See on päris karm. Äkki peaks keegi tegema midagi sellega ühiskonnana. Näiteks tunnistama seda avalikult. Probleemi tunnistamine on esimene samm selle parandamisel. Yeah. Aga tegelikult, nagu ma arvan, me kindlasti mängime seda veel. Mm. Sest et seal see, nagu, ma saan aru, et on väikese stuudio poolt tehtud. Ja ma saan aru, et tegelikult taheti umbes nagu mingisugust uut DayZ-d või ma ei tea, mis asja teha on. Ja, aga ta nagu, ma tahaks jõuda selle ehitamiseni ja ma tahaks saada aru sellest ehitamise mehaanikast, sellepärast, et ma olen sarnased mänge mänginud päris palju ja kõik nad omavad mingil määral siukest imelikku ehitamist, et sa pead nagu harjuma sellega, et kuidas ja mis moodi sa käitud on. Ja, mm-hmm. Et lihtsalt tahaks teada, kuidas selles mängus sa lahendatud on ja siis võibolla pöörab selja, võibolla mängib edasi. Mm-hmm. Aga noh, meil Ahtoga olegi harjumus mängida mingid nõmed, et mängist enne me mängisime seda Remnanti, mis oli ka, et nagu jõudsime lõpubossina, siis me saime aru, et üles on nagu siuke grindimine, siis nagu mingi, et nagu teeks vähemalt lõpubossi ära, mingi ei, kõik nagu kollektiivne otsus, me ei tee lõpubossi ära, me ei piina ennast sellega, lähme edasi. Õige, ei pea tegema asju, mis ei meeldi. Jah, täpselt. Aga mulle näiteks meeldib tegelikult Marvel's Midnight Suns, see on, mis ta oli, Fireaxis või? Ehk siis selle X-Comi seeria loojate uus teos. Ta on veits nagu Marveli X-Com, aga mitte päris. Seal on mingi
kuidas ma ütlen, järjekordne maailma lõpu oht, mingi maagiline tädi äratatakse surnust üles ja siis hakkab mingit armeed ehitama ja teab mida veel. Ja siis selle takistamiseks äratatakse ellu tema tütar, kes on kangelaste poolel ja siis sina kehastud selleks vabandust tütar või poeg, sest sa saad ise tegelast valida. Mina valisin naise ja siis äratatakse ellu tema laps, kelle ülesandeks saab siis ema tõus takistada, ema maailma vallutus, I guess. Kuidas see, ma sain ka just oma Steami selle mängu, aga ma pole veel käivitanud teda, et nagu, kuidas, mis sanri see kuulub üldse? Kas ta on ka nagu X-kom, eks siis käigupõhine? Võitlusmehaanik on hea käigupõhine. Sellel on sellist kaks sellist eraldiseisvat osa. Üks on siis mängupool, kus ongi kolm tegelast sinu poolel ja siis vastaseid tuleb nii-öelda mingi paari lainena peale. Ja võitlus käib läbi kaartide, mängid igal tegelas on mingi oma kaardipakk ja siis sul on ühe nii-öelda käigu jooksul võimalik mängida kolm kaarti ja siis nende kaartide käimisega saad mingid punkte juurde, mille alusel saab teha veel mingid lisategevusi või mängida kaarte, mis on nagu veitsiuksed kallimad, mida saab mind punktide alusel välja käia. Lisategevus on siis aala, et viskad kellelegi kiviga pähe või midagi siukest. Ja kaartidel on võimalik, kaartidel on mingid erinevad sellised omadused, saad niisama lüüa, saad lüüa niimoodi, et sul on ka nii-öelda knockback effekt, ehk siis sa saad vastase, keda sa lööd, suunata veel kuskile kolmandasse kohta, et kas kolmanda teise vastase peale või mingi takistuse peale, mis teeb rohkem tämmi talle ja võimalik kaarte nii-öelda tasuta mängida, sest mõne kaardiga saad nagu tagasi selle käigu. Ja seal on igasugused huvitavad efekte, saad kombineerida natukene. Ma pole päris täpselt veel aru saanud, kuidas sa kaarte pakkis vahetad. Ma olen mingid kaarte juurde saanud, aga ma ei saa aru, et kas mul on vaja nagu kahte, sellepärast, et seal on mingid paaridena käivad need. Ühesõnaga, see on veits keeruline. Pole veel läbi amustanud. Ja siis teine mängu osa, mis on seni tunduvalt mahukam ja mis on natukene selline pettumust valmistav selles osas, et on mahukam sellepärast, et see käigu põhine gameplay, see on jõhkralt hea, jõhkralt mõnus, mõnuse fiiliga, et kui kõik läheb nagu hästi, siis on selline, saavutustunne. Aga see teine on baasi avastamine ja suhete arendamine. Oh. Siis see on veits nagu... Kood kodu, jah. Fire Emblem Three Houses oli, et sul on sõike mingi Abbey on selle koha nimi ja siis seal ümbruses on hästi palju mingit ruumi, mingit metsad ja värgid, kus sa saad avastada mingid erinevaid altereid ja elemente ja mingid ressursse, mida saad kasutada pärast mingi maagia jaoks ja siis... tegelastega suhelda ja siis saad neid veel eraldi missioonidele saata ja mingid asju saad missioonidele avastada ja siis neid nii-öelda pärast seal läbis lahti muukida ala mingi Destiny stiilis ja mingid siuksed asjad. Täiesti palju mingid erinevaid element. Ja sa saad enda tuba kujundada ja siis on mingi siuke katsiin, mis sa saad käivitada, kus sa oled mingi 5 sekundit oled kuskil basseinis. Okei. Okay. Ma ei tea, seal on veidrid asja. Aga see on ka veid selline mitte just sõltumust tekitav, aga nagu suuke väike hukk on see, et tavai ma natuke avastan veel, et mis siin nurga taga on. Ma proovin ka selle kindlasti ära. See enda tegelase loomine on üllatavalt nagu
üllatavalt hästi mõjub sellele narratiivile, et kui tavaliselt noh, halvas mängus teed tegelase, et sulle öeldakse, et taas on mingi selline kõik võimas, siis nagu väga ei usu siin, või väga ei usu, aga siin on see kuidagi usutavamaks tehtud. Aga negatiivse poole pealt vähemalt personaalsest küljest on see, et see hästi palju tugineb erinevatele maagilistele elementidele ja tegelastele ja sündmustele, mis Marvel ja maailmas on. See on nagu see osa, mis mulle väga ei imponeeri, nagu sellest maagist on suht kopees. Aga muidu on tore. Kas nagu elus on liiga palju maagiat, et siis mitte minu videomängudesse. Jah, täpselt nii. Ja üks asi, üks suur mäng, mida me veel oleme proovinud, oli Ghostwire Tokyo. PlayStationil on see seal selle, mis ta on PS Plus Premium, see kõige kõrgem igandas, seal oli on see trialite versioon ja seal mingi tund aega oli mängida ja siis proovisin, täitsa tore oli, mitte midagi nagu väga erilist, aga näeb ilus välja ja siis tal on selline hästi lihtsa koeline Far Cry-lik külgetõmbe jõud, kus sa tead, et asjad, mida sa teed, ei ole tegelikult olulised, aga nad on piisavalt rahuldust pakkuvad, et seda mängida. No, ma olen ka seda mingisugune kaks tundi vist äkki mänginud ja ta kuidagi nagu Tokyo linnana imponeerub väga, aga seal on ta ju tühi. Seda küll, jah. Mind see nagu nii väga ei häirinud. Mulle on see, noh, iroonilisel kombel, et see on ka nagu veits selline maagia teema. Aga kuna ma olen suur XXX hoolik manga ja animeseere fänn, siis see on põhimõtteliselt sama teema ja siis oli väike selline sellised äratundmismomente. Okay. Räägite erinevatest hingedest ja asjadest. Et siis nagu see tundus okei juba. Aga ma ei tea, ma ei ootan mingit soodukat võibolla või siis kui ta uuel aastal teoreetiselt Game Pass jõuab. No selle mänguga oli jah see, et kui ta tuli, siis kuidagi, noh, tegelikult mäng ise on ka päris spetsiifiline, et ta ei ole nii-öelda nagu mäkkipurksna. Et ta on ikka teatud sihtrühmale suunatud, aga ta on suur mäng, ta on kvaliteetselt tehtud mäng ja ta kuidagi nagu tänu sellele, et ta ei ole see laiatarbe kaup, siis ta minu mõelest päris paljude jaoks jooksis radarjalt läbi ja ta kuidagi nagu ka turundas ennast minu mõelest väga siukse anime sihtrühmale siis vähe. Võibolla, ta on nagu veits selline, veits horrorit saab ka sinna lisada. Et kellele võiks see meeldida. Aga jah, selles mõttes, et kindlasti, et seal on selliseid mitte mainstream asju küll piisavalt, jah. Turtles. Jaa. Me otsisime laupäeva õhtul sõpradega Couch Co-op diivani. Kus ütled eesti keeles selle diivani kähkukas või? eriti rõve oleks mingi lösupela. Lösupela, jah. Ja. Otsisime lösupela mängu ja läbi Game Passi me jõudsime selleni ja ikka päris mitu tundi lükkasime sinna alla, et me küll selleks ajaks olime piisavalt palju alkoholi tarvitanud, et ta nagu, ta ei vajanud keskendumist, aga ta oli siuke nagu mõnus lihtsalt, ma nüüd vajutan ja teen midagi ja. Ja siis lõpuks me saime mingi hetk aru, et me oleme liiga purjus selle jaoks, et seda mängu vastu mängida, siis me hakkasime mängima Injustice 2. Okei. Tegelikult isegi Mortal Kombat 11 mängisime natuke rohkem. Minu üllatuseks Mortal Kombat 9 Steamis enam ei tööta. Okay. Ta on sealt nagu müügilt maha korjatud ja kuna ta mul on vanast ajas konto peale jäänud, siis ilmselt nagu mingisugus õpetusega võibolla, et oleks saanud tööle, aga põhimõtteliselt suhteliselt nagu konkreetselt Steam ei tahtnud, et ma seda mängiksin. Mis oli minu jaoks natuke üllatav, sest Mortal Kombat 9 ei ole ju üldse nii vana mäng. Ju siis seal on mingit kalad peidus. Ma mõtlen, aga kus sa seda siis nagu üldse mängida saad?
konsooli peal, kui sul on see olemas plaadiga. Vaatame, miks on bla bla bla. Therefore, the game may have been removed from Steam due to Warner Brothers needing to negotiate the right to include Kruger. The famous villain was introduced to Mortal Kombat 9 as a DLC character. Ah, okei, okay, jah, sest see oli ju complete edition seal, eks siis kõikide nende lisadega. Okei, okei, okei. Võta veel DLC tegelasi enda mängu. Saad kohe üle. Klassik. Aga jah, ma tean, et Mortal Kombat 9 oli see, mida me tegelikult tahtsime tollel õhtul mängida, aga me ei saavutanud seda ja siis me pidime leidma asendustegevusi. Kõik need ülejäänud mängud olid meie need putikoolid, vaata. Hakkasime tähestiku järjekorras minema ja lappasid telefoni raamat. Ja, kes see järgmine oli, kes nagu vastab, vaata esimese 5 minuti jooksul. Aga Mortal Kombat 11 on Game Passis saadaval ja see oli mingisugune 160 giga, mis oli mul nagu, et nagu mida kuradit, et kas see siis on järgmine Modern Warfare või? Jesus Christ, mis sinna panna? Ja see on tavaversioon ka? Jah. Joh, haidi. Ta oli nagu jõhkralt suur. Et Injustice 2 oli äkki mingi 40-50 giga, et noh, ta läheb kõik alla, aga lihtsalt see 150-160 giga esimese hooga, et nagu mingi, ma tahan kohe midagi mängida, siis tuligi see turtles, et jah, mingi 400 megavaat. Olemas, mängima. Joh, haidi. Aga esiukseid lösu pelasid võiks rohkem olla, sest et see on tegelikult nagu ta on oluline formaat oluliste hetkede jaoks. Cool. Siia lõppu rääkides veel Game Passi mängudes, siis kui ei olnud juba Power Wash Simulator selge, siis jätkasin natukene seda stiili, mida ma eelmisel nädalal tutvustasin, ehk siis võtsin terve portsu erinevaid asju ette. Proovisin ära Midnight Fight Expressi, mis on selline kind of pealt vaates, ka selline poolnurgal madistamismäng, veits John Wickilik, oled mingi suvaline tüüp ja annad mingitele gängiliikmetele pasunasse igal pool. Hästi mõnuse fiilig on, enam-vähem tore stiil ka ei ole midagi väga mälestusväärset, aga ei ole ka kole. Ja teine, mida ei tasu kohe kindlasti meelde jätta, on Gungrave Gore, mis on mingi kolmanda isiku vaates märulimäng, mis teoreetiliselt piltide ja videote järgi näeb välja nagu tüüpiline kolmanda isiku vaates tulistamine, aga tuleb välja, et ei ole üldse seda, sest seal on mingid veidred mehaanikad, sa pead mingi automaatselt sihib ja siis pead mingid nuppu all hoidma, et tulistaks ja samal ajal eest ära põiklema ja kõik on jälle puine ja kange, plus see nagu mäng esitleb ennast kui mingi ultimate badass kangelane on seal peaosas, aga ta näeb välja nii õli kui vähegi saab olla. Sõike läbi põlenud metalimees, kes arvab, et ta on cool, aga mitte keegi ei arva seda koos temaga. Okei. Ma tean sõiksid inimesi päris elus. No võt, siis kujuta ette, et tal on videomäng, mis on halb. Okay. See on põhimõtteliselt Gungrave Gore. Need olid mängud sel nädal. Järgmise nädalal uued mängud. Tegelikult ei ole. Ei ole. Järgmisel nädalal on ainult vanad mängud, kõik mängud, mis selle aastal ilmusid. Jah. Võibolla natuke rohkem aega tagasi ka. Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTubeis youtube.com/level1.ee sealt võite leida sellise toreda kena nupukese nagu join, sellele vajutes saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustige emojisid ning seda nuppu on juba vajutanud ja meid toetanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Öru, Rein, Tonisium,
Hanna, Jumal 69, Lamao, Snapster, Rallih 007, Liina ja Reio. Aitäh teile! Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes meile YouTube'is sisukordi loob. YouTube'is praegusel hetkel on leitav jätkuvalt meie 400. Episood, mida tasub vaadata, kui te veel seda teinud ei ole, sellepärast, et see erineb meie tavapärastest episoodidest. Ei pea üldse olema kursis kõikide nende eelnevate 399 episoodiga, ega ka sellega, mis peale seda on tulnud. Ning High on Life'i stream, mida Andri tegi siin vahepeal. Mhm. Level1.ee, sealt on leitav ka leitavad Andri mõtted High on Life'i kohta natukene pikemalt. Vahepeal siin meenus, et 400. Saate salvestamise galerii on vaja üles panna ja sellest ka rääkida siin saates. Ja vaikselt hakkavad ilmuma ka erinevad edetabelid ja leveli aastamängu tabeli alumised otsad. Mm-hmm. Ja koti.level1.ee, minge antke oma aastamängust teada meile. Jah, ja ühtegi uut mängu ei ilmu. Vähemalt mitte midagi märkimisväärset. Lõpuks. Mm-hmm. Lõpuks ometi, oli vaja ainult oodata aasta lõpuni. Ja, kaks nädalat uute mängude vaba. Oi, plin, aga selle eest oleme me jõudnud siia toredasse punkti. Traditsiooniline episood, kus me heidame pilgu peale Pornhubi statistikale. Jah, aitäh seda noorte poiste elu muutva saidi eksisteerimise üle. Noorte poiste elu muutva. Oi, plin. Oota, ma ütlesin selle klassikalise kaardi ülesse. Aastal 2022, mis sa arvad, mis oli eestlaste jaoks kõige meelispärasem kategooria, mida Pornhubist otsiti. Ja võtta arvesse, millised me rahvana oleme. Paganad või? Ei. Siis anal või? Jah, jah. Me oleme väga sisse sulgunud, mida kes öelda on. Depressiivne rahvas, kes hoiab kõik endale ja ei julge teistega jagada enda salajasi ihasid ja soove, mis välja... Siis, oli siis õige või? Jaa, Einal on kõige otsitum kategooria okay. Eestis. Okei. Okay. No eks see selles mõttes, et me olemegi ju nii-öelda ateistid ja Jeesus vaataks sellele viltu. Mm-hmm. Ja aga jah, sellega mul tuleb ikka see kunagi see tõruksõbra lause meelde, et kui ta USA koolis käis, siis seal kõik usklikud tahtsid pulmani süütud olla ja siis tegi täinud anaali. Mm-hmm. See lifehack, kerge väike lifehack. Yeah. Aga saame vaikselt liikuda ka selle seksiooni juurde, mis meid päriselt huvitab, ehk siis videomängud. Kas anaali ei huvitagi päriselt? See on ainult mängult. Okei, ja siis lähme natukene me detailsemaks. Videomängu konsoole kasutatakse jätkuvalt porno vaatamiseks. Kõige populaarsem konsool selle jaoks on muidugi PlayStationi konsool. 73,1% mänguritest, kes on ühtlasega pornohuvilised, kasutavad PlayStationit. See on kusjuures huvitav, see on ju põhimõtteliselt alati olnud PlayStation seal tipus. Ja ta on nagu nii ülekaalukad seal tipus. Ja see paneb nagu küsima, et kas PlayStation on selline mängukonsool, mille tõttu sulle või mille tõttu sulle pea olemas olema kodus arvutit. Aga kui sul on nagu teised mängukonsoolid, siis sul on arvuti ka ja sa pigem vaatad arvutispornat. Jah. Ja kui sul on Xbox, mis moodustab 25,5%, siis sa eelistad PlayStationit sellepärast, et Xbox kasutab Edge'i. Jah. Eks siis Edge'i peal sa tuled pop-upid, mis sa ei saa kinni panna või? Mm. Sa ei saa igavesti Edge'ida. Jah. Einel. 0,8% sellest kogu tulemusest moodustab Nintendo Wii U ja 3DS-iga. Okay. 3DS-i peal jätkuvalt saab porri vaadata. Ja PlayStation Vita on jätkuvalt elus ka 0,8%. Kas
Kas mõni siis on omale põhimõtteliselt PS5 jäätnud ainult selle jaoks alles pornosse peal vaadata või? Et muidu nagu inimesed on juba ära unustanud selle, aga siis on mingi üks tüüp, kes võib padja all omal seda. Ma arvan, et see on raudselt selline olukord, et sõike teismeline poiss. Arvuti on konfiskeeritud, aga vanemad ei tea, et PlayStation Vita peal saab ka brauserit kasutada. Vanemad on ära unustanud, et üks asja võist oma pojale. Ainu, mis see? Siin mängid mänge. Mis sellega ikka? No, eakene küll, mine oma tuppa. Natuke näeb, kus see Nokia N-Gage, see telefon välja. See on see vana telefon, vaata, et see ei tööta enam. Oi, jah. Ja videomängud eraldi veel muidugi ei ole mingit kahtlust, et Fortnite on jätkuvalt kõige populaarsem mäng, mille kohta pornot otsitakse. Aga on siis seal Fortnite ja porri või? Pornhubis või? Jah. Sest ma ei ole kunagi, ma ütlen ausalt, ma ei ole kunagi Fortnite sinna otsingumootorisse kirjutanud. Me oleme saates korduvalt pannud. Siis mind ei ole seal olnud. Sind ei ole lihtsalt olnud. Jah, siis ma olen kodus kirjutanud Overwatch sinu Overwatch on teisel kohal. on tõusnud koha võrreldes eelmise aastaga, ma saan aru. Mis on ka loogiline, sellepärast, et ilmus ju Overwatch 2. Ja... Võtta, mis seal veel nimekirjas oli? Ma näen, et seal on GTA 5. Genshin Impact 6 kohta tõusnud, Minecraft langenud 2 kohta. Minecrafti porno või? Jah. Inimesed on erinevad. Pokemoni porno on ka, mis on langenud ühe korra. Okay. Aga ma eeldan, et ma tahaks loota, et seal pigem peetakse silmas neid treenereid, kellega sa gymides kohtud. Seal on igasugused erinevad animetüdrukud ka vahel. No jah, aga selles mõttes, et... Cyberpunk on tõusnud 12 kohta. Nii et Cyberpunk Edge Runners ikka mõjus. Ajas kiima. See oli küll veits laetud seksuaalselt. Oli, loomulikult oli. Ja tõstis korralikult seda. Ma ei tea, mis asi on Summertime saaga. Ma pean nüüd ise uurima. Sa kirjutad otse Pornhub. Ma ei julge töö arvatega. Siin ei ole ka siukest ettekäänet, et ma olen pidanud tegema reaalset artiklit sellest õhtulehes, et praegu ei ole keegi küsinud, ma enne ei hakka ise ka. Ma tahtsin seda mängu vaata. Summertime saga. Okei. Okay. Mingi. See ongi juba mingi pornomäng. Jah, mingi pornomäng juba. Okay. Eos. Selge. Valorant on tõusnud siin 21 kohta. Mortal Kombat porno või? Mortal Kombat, seal on ju... No jah, aga nagu Among Us, mis seal nagu... Võt ma ei tea, aga ju siis ka kasutajad said aru, et Among Usi porno ei ole piisavalt mitmekülgne, sest see on kukkunud 10 kohta. No jah. Roblox on kukkunud 2 kohta. GTA 5 on siin üks vähestest. Fortnite ja GTA 5 on kaks mängu, mis on enda positsiooni säilitanud, aga GTA on siin keskel. Splatoon on 2 kohta tõusnud, Cuphead 10 kohta tõusnud, sest DLC oli tänavu ikkagi. See animatsioon tuli ka ju tänavu. Jah. Ja ma arvan, et see on ka väga hea alus olnud sellele porno tõusnud. Sest Cuphead animatsioon oli nii halb, et sa lähed porri vaatama selle asjanud pigem. Ja siis mängud, mida me ei ole veel maininud, mis ka siin tabelis muidugi on League of Legends, Resident Evil, Apex Legends, Skyrim, Splatoon, Final Fantasy, Call of Duty, Street Fighter, Mass Effect. No jah. Siuksed kõvemad ja asjad. Olles enam kui kindel, siis tegelikult kõikidele nende mängudele on keegi vähemalt mingil kujul siukest kohandatud porri loonud. Mm-hmm. Ja spetsiifilisemalt tegelastest, ütleme nii, et see edetabel siin on võrdlemisi ühe ülbaline. Siin domineerivad eelkõige Overwatchi tegelased, Genshin Impacti tegelased ja Fortnite tegelased. Siis lõpus siin on muid asja ka. Overwatchi diiva on see kõige populaarsem ülekaalukalt karaktere, kellest erutavaid videoid otsitakse. See ei ole isegi kahekordne, see on peaaegu kolmekordne edu Minecraft Jenny ees. Minecraft Jenny mood. Mis asi see on? Ma ei tea.
ma jään sulle vastuse võlgu ja ma nagu juba ütlesin, ma ei hakka praegu uurima ka. Koduarvutist. Koduarvutist, jah. Kõik googeldavad ise. Videomaker Overwatchist kolmandal kohal ja Resident Evil 8 või Village'i Lady Dimitrescu jätkuvalt veel. Sellest ma saan aru. Kohta siin neljandal positsioonil. Sellest ma saan aru, sest et see oli tõesti siuke koheselt saanud seksisümboliks tegelane enne kui isegi mäng välja tuli. Jah. Üks asi, mis mulle siit meeldis, oli, et Fortnite Chun-Li, mitte Street Fighteri versioon, aga Fortnite versioon Chun-Liist. Okei. Okay. Mm-hmm. Aga kõik tegelased mängudes väljaspool, Overwatchi, Genshin Impacti ja Fortnite, siis lisaks varasemalt mainitud asjadele on meil siin veel Valoranti chat. League of Legendsi Tristana, Final Fantasy Tifa, jätkuvalt hea valik, League of Legendsi Jinx, Mortal Kombat Kitana, Resident Evil'i Ada Wong ja Apex Legendsi Loba. Aga mõtlen, aga Jinx oli ju laps. Ma ei tea, ma ei ole League of Legendsit mänginud. Aga seda ma julgen googeldada veel. Sest Jinx, bla bla bla, character, bla bla bla, näita mulle pilti. Loose Cannon Jinx. See on see, mis see oli? Arkeini. Arkeini postritüdruk. Jah. Yeah. Jah, ju siis mitte nii laps. Okei. Okay. Loodetavasti. Aga mine sa neid perverte tea internetis. Mm-hmm. Võt. Selline ta oli. Kas on veel mingid põnevad statistikat Pornhub meile teeb toonud välja? Oota, vaatame. Siin on midagi World Cupi kohta. Argentiina võitis. Palju on Messi. Mm-hmm. Ma hakkasin just mõtlema selle peale, et vaata, need Spotify asjad teevad just seda aasta kokku võtad, et palju sa vaadanud oled. Ja Pornhub võiks ka seda lubada, et palju sa siis aastat veetnud oled Pornhubiga koos. Mis su lemmik märksõna oli? Yeah. Mis su lemmik modell oli? Miks me hakkame mingit üleüldist asja siin arutama? Ja siis ikka nagu jaga tavalikult. Seda, et nagu mina veetsin möödunud aasta Pornhubi seltsis 60 tundina. Siin on võimalik jälgida, kui palju kukkus Pornhubi kasutamine World Cupi matside ajal. Senegal, Netherlands, ehk siis Holland. Kui Senegal, Holland mängis, siis hollandlased kaotasid 9% pornosõpradest. Senegal 43% inimestest mõtlesid, et täna ei. Täna ma hoian end jalgpalli jaoks. Aga, aga siis võiks ju seda statistikat laiendada, et mis juhtus peale mängu. Yeah. Eks siis, et kas siis Senegali, nad vist said pähe hollandikast. Yeah. Ja siis, et siis nagu langes 40% ka pärast seda tõusis 120%. Fun fact, Prantsusmaa Austraalia mängisid, Prantsusmaal 14% kasutajatest lahkusid. Austraalia mõtles, et fuck it, ma teen kahte asja korraga, 6% juurde. Kui ma juba siin arvuti taga olen, ei näe. No ma, mis, mul on kaks ekraani, miks mitte utiliseerida mõlemat. Kui siin mehed juba pallidega mängivad. Aga üldiselt on sellised väiksemad kõikumised. Kõige suurem sellike tasakaal on vist Brasiilia versus Serbia, kus 39% ja 40% vastavalt siis see kadu. Mm. No see ütleb jalkafännide kohta nii mõndagi. Ja USA's ainult 0,2% loobusid porno vaatamisest. Et see on siuke Austraalia USA hoidsid ikkagi lippu kõrgel. Mm-hmm. Ei tore. Ikka alati on lõpus vaadata neid edetabelid. Aitäh porno abit. Ja veel parem pealkirja panna. Mm-hmm. edetabelist rääkides siis saame siin saates teatavaks teha ametlikult kõige halvemad videomängud, mis aastal 2022 ilmusid. See on siis mitte meie enda arvamus, aga see on puhas statistika metakriitiku edetabel. See on kõikide koondhinnete põhjal kokku pandud sellise mööndusega, et igast mängust saab panna ainult ühe versiooni edetabelisse. Eks siis kui sul on multiplatform mäng, siis kõige kehvemini hinnatud versioon jõudis siia. 10. kohal Blade Runner Enhanced Edition Switchi peal 52 punkti.
Üheksas Kamiwaza Way of the Thief PS4 peal 52 punkti. Kaheksas The Waylanders PC peal 51 punkti. Seitsmes The Last Orikru Xbox Series X peal 50 punkti. Kuuendal kohal Zorro The Chronicles PlayStation 5 peal 49 punkti. Vaatasin selle trailerit, see juba tundus nii halb. Mm-hmm. Ma arvan, et nad kõik tunduvad. Ark of the Alchemist viiendal kohal Switchi peal 46 punkti. Neljas koht Xel Switchi peal 43 punkti. Ja esikolmiku moodustavad, noh, need on pigem sellised ikka võrdlemisi tuntud teosed, et kui sul neljas kuni 10 on selline, noh, võibolla oled kuulnud ühte kahte. No, sa pead ikka googeldama neid. Jah, jah. Blade Runner, ja siis ka ei ole suure taandusega näinud. Blade Runner oli see versioon, mida ma uudistes nägin, kuidas nad asendasid mingi selle vana versiooni ära ja pärast pidi tagasi panema, sest see uus oli nii halb. Okay. Aga esikolmik kolmandal kohal Babylon's Fall PlayStation 5 peal 41 punkti sai see kokku kriitikutelt koondhindena. Ja sellele võib alla kirjutada, see oli võrdlemisi halb, igav. Teisel kohal Crossfire X Xbox Series X peal 38 punkti. Ka sellele võib alla kirjutada, see oli ka võrdlemisi halb igav. Ja esimesel kohal Postal 4 No Regerts PC peal 30 punkti. Varajases ligipääsus ilmus juba varem, aga tänavu oli nende ametlik reliis, nii et see on päris naljakas mõelda, et nendest 10 mängust olen ma mänginud esimest. Sa oled võitjaga kokku puutunud. Ja, mul on oma isiklik kokku puut olemas ja ma saan öelda, et ega ta eriti midagi väärt nüüd küll ei olnud. Ja. No, ja. Siis on auga välja teeritud esikoht. Ja. Aga no, tegelikult ei ole ju nii hullu aasta olnud halbate mängude kontekstis. No, ma arvan, et seal tegelikult need halbu mänge on kindlasti veel ja veel ja, ja veel, aga lihtsalt see nad on nagu nii halvad, et keegi isegi vaevu arvustama neid. Ja, ja see hakka mingi Steamis 12 sendiga müüdavad, ma ei tea, mingi Ninegag Meme Warriorsit ja panema siia edetab. See oli nii halb, ma tahan oma raha tagasi. Ja. Kõik need loetud tunnid. Ma mängisin ainult tund 50, et refundi teha. Ja. Et, jah. Võtsis. Aga siia lõppu tegelikult saab paugutada natukene neid uudisjuppe. Mitte midagi nagu sellest paika panevat, aga väiksid juppikesed. Näiteks Spider-Man 2, Marvel Spider-Man 2, PlayStation 5 eksklusiivmäng järg siis Marvel Spider-Manile ja Marvel Spider-Man Miles Moralesele ilmub 2023. aastal, see oli varasemalt teada, nüüd on aga natukene täpsustatud ja lubatud, et see tuleb sügisel. Mis tõenäoliselt tähendab, et see tuleb 2024 kevadel. Miks sa nii arvad? Ma ei tea, ma lihtsalt panustan. Tegelikult ei pruugi, et nad võivad edukalt ka selle... Kas mingi Marvel Spider-Man just tõi mingi 23. september või mingi suksel kuupäevaga? Esimene võibolla. Ma ei tea, las olla. Nii kui nii mäleta täpselt. Vaata, no selle saab ju järgi. Minu mõrst see Miles Morales tuli novembris koos PlayStation 5, kui see oli 2020. Aga 7. september 2018 oli esimene osa, ja originaalis. No näed siis. Sifu, selline tore mäng tänavu ilmunud, Laurile väga meeldis, ilmus Epic Gamesis ja PlayStation 5 peal, vist oli PlayStation 4 peal ka. Järgmise aasta märtsis lõpeb see periood ära, mil ta on eksklusiivne ainult nendele kahel platformile ja jõuab ka Xboxide peale ja Steami. Ah, jee. Mm-hmm. Koos mingi arena moodiga, mis ma eeldan, et see lisatakse teistesse asjadesse ka. Sest miks sa ei peaks? Okei. Okay. Okei, miks mul sellised asjad lahti on üldse? Guerrilla Games ütles, et nad töötavad Horizoni mitmikmängu kallal, mis on siis nagu eraldiseisev online koostöömäng uute tegelastega. Co-op. Co-op, jah.
mis tegelikult võiks ju täitsa tuus olla. Jah, why not, why not. No, võibolla natuke liiga palju seda seeriat juba. Jah, ma saame nüüd ju selle veermängu ka ja... Jah, mis ta oli Call of the Mountain või? Või midagi siukest, Something Mountain. Ja Something siis, Call of. Ja siis enam vähem sinna samasse kanti, kus tuleb Sifu Xboxile tuleb ka ju Burning Shores Horizon Forbidden Westi see suur DLC. Mm. Et kui eelmine kord oli Frozen Wilds, mis oli nii-öelda külmala, siis see kord minnakse kuskile vulkaanide vahele. Yeah. Cool! Hideo Kojima loodab, et järgmisel aastal saab veel ühe mängu välja kuulutada, mis ei oleks siis Death Stranding 2, sest selle ta just kuulutas välja Game Awardsil. On tõenäosus, et see on Overdose, see mäng, mis siin lekkis vahepeal kellegi filmitaval ekraanil, kus oli ka tema nibu. Ma vaatasin just seda Kojima studio tuuri. Mm-hmm. Päris lahe. Mm-hmm. Ja rääkides Kojimast, siis ta ütles, et Death Strandingus tehakse film, mis on irooniline, sest Death Stranding on väga filmilik mäng, mille peaosas on filmi näitlejad. Mm-hmm. Nii et ma ei tea, how that works out. Ei, aga kui need samad näitlejad saavad, siis oleks super. Aga kui nad ei tee samade näitlejatega? No siis on Kojima. Mingis suvad vennad. Odavalt. Oh, indie film kuskil. Mm-hmm. Islandis kolme päevaga filmitud. Amazon ütles, et just nemad annavad välja järgmise Tomb Raideri mängu, mille loojaks siis viimase kolme mängu arendaja Crystal Dynamics. See võib tuus olla. Mm. Aga miks Amazon? Sest ma ei tea. Sest raha. Sest tehingud. Mm. Ma ei tea. Crystal Dynamics kuulub Embracer Groupile ja siis ma eeldan, et sealt lihtsalt löödi käed. Sest minu mõnest... Okei, see ei pruugi nagu otseselt seotud olla, aga seal on see seos, et Amazonil on see Lord of the Ringsi seriaal mm-hmm. ja siis Embracel Groupil on kõik need ülejäänud Lord of the Ringsi ja õigused. Äkki nagu sealt saadi jutud käima. Okei. Okay. Ja niimoodi. Aga see on puha spekulatsioon minu poolt. Lihtsalt mingi Lord of the Ringsi, mingi larpi õhtu oli kuskil ja siis nagu mingi... tegevjuhid mängisid puidust mõõkadega ja ütlesid, kuule, et aga teeks Tomb Raideriga ka midagi vähe? Jah, jah, miks mitte? Miks mitte? Ei. Valve on vist tänavusest aastast innustust saanud. Steam Deck on olnud niivõrd edukas riistvara välja lase, et nad mõtlevad, et teeks veel natukene tehnikat. Tooks Steam kontrolleri tagasi. Steam kontroller on nii naljakas toode. Mm-hmm. Ta on tegelikult räigelt hea. Ja nad ju müüsid ju seda mingi lõpuks nüüd 5 euroga ja siis ütlesid, et enam ei saa. Ja siis ma mäletan, et mina ostsin ta 5 euroga omale ja siis kuskil Soomes mingi kaltsukas nägin, et seda müüdi 89 euroga kasutatud. Joh, laidi. Mida kuradud. Aga ta on nagu, eks ta selles mõttes... Kui nad rakendavad mingisugused sarnased asju, mida Steam Decki peal on teinud, nagu ei tea, mis see võiks olla, aga kui nad suudavad nagu selle seose sinna sisse viia, siis tegelikult ju Steam Deck on ju hästi sarnane esimesele Steam kontrollerile kogu oma olemuse mõttes. Et ka tegelikult visuaalselt on nad saad aru, et on sama ettevõtte poolt arendatud. Mm-hmm. Et sealt nagu võiks midagi põnevat tulla. Nad teevad Steam Decki, kui võtavad ekraani ära ja lükkavad kokku lihtsalt. Ja see on pult valmis. Kas või no? See on küll siit mõte, aga... aga ei, nagu ei üldse ei imestaks, kui Valve teeb midagi halba jälle. Ja jah, sest neil on ju suuke mingi üks hea asi viie aasta jooksul. Selge. Oi jah, siin vahepeal Eurogameris oli uudis, et Sony... Palju see on? Üle 200 euro maksev DualSense Edge pult omab kehvemat akut kui tavaversioon. Okei.
Ja The Verge on proovinud ja siis nende väitel on see aku aeg kehme. Palju PlayStationil üldse aku vastu peab? Ma ei ole seda kunagi teadlikult testinud. Ma ka ei ole vist väga, sest ma olen päevaga ta tühjaks ei saa. Sest ma olen nagu teinud selliseid päevasid, siis see on nagu kindlasti. Aga ja ma ei ole vist kordagi nagu niimoodi tühjaks ka lastnud, sest panen, mul on alati juhe järgi, kui ta ei ole töös. Aga ei, mina ei oska kurta. Võibolla alguse ajal kasutasin ilma juhtmata. Aga siis kui kindlasti ei saanud ta kohe tühjaks. Sest ma tean, et minu mõelest on ikka väga hea. Kvaliteetne pult, DualSense on ikka nii hea. See on lihtsalt suuke pisiku uit mõte, aga siin lugesin uudist, et King, ehk siis see mobiilimängude arendaja, kes kuulub Activision Blizzardile, mida Microsoft väga-väga tahab, paneb kinni Crash Bandicoot On The Run mängu. Veebruaris 2023 suletakse serverid, täna läksid juba need ostud kinni ja siis ma sain teada, et eksisteerib selline asi nagu Crash Bandicoot On The Run mobiilidel. See on siis nii Androidi kui iPhone'i peal või? Ma eeldan. Okei. Okay. See on mingi igilidur, ma saan aru vist. Ja. Ilmselt sellest ajas, kui need igiliturid olid moes. Ja. Järjekordne võit mõte tänu sellele. Nad kuulutasid ju Game Awardsil ka välja mingi Crash Bandicooti mängu. Ja siis ma olin nagu veid selline, see on tuus. Ja päris mitme mängu puhul Game Awardsil oli see, et see on nagu kind of lahe. Ja siis vaatad, see on mingi multiplayer. Nope! Oota, Crash Bandicooti multiplayer mängu, või? Ma eeldan, et see on see Crash Team Rumble. Mis just oli Rise as a Hero, in a team versus team rumble, mingi 4-4 äkki, ma ei tea. Ja siis Transformerite mäng oli mingi 1-4 äkki, ühesõnaga, sellised veidrad valikud, et nagu, et korraks on huvitav ja siis peale seda kohe mitte. Aga nende 1-4 või 1-6 mängud aeg võiks küll juba nagu ühele poole olla saanud. See kuidagi nagu ma tean, see ei ole eos lõbus. Ja, see on nõuab ikka sugust spetsiifilist. Mõtlen. Midagi ma mängisin ilmselt, mis oli veid siuke 1-1 kõik üle jäänud. Mis oli nagu kind of okay. Ai, ma mängisin Dragon Ball Breakersit. See ei olnud ei nii okay. See oli peaaegu okay. Aga mitte siiski. No, see sobib ainult nende litsenseeritud toodete juurde, kus sul ongi ala Jason X versus siis nagu mingid õpilased on ja siis sa kuidagi nagu ehitad terve maailma selle peale üles, aga see muidu kuidagi, ma ei tea. No see ongi siis see sama mingi põhikooli klassi ette üksi rääkima minek ja siis kõik üle naeravad sulle on ja. Ma ei tea, mulle ei meeldinud. Ja lõppu natukene filmisarja ja muu uudiseid. Kaks asja hiljuti selgus, et God of Waris tehakse seriaal, või kinnitati, et God of Waris tehakse seriaal Amazonis, mis väidetavalt siis võtab aluseks selle uue seeria, selle kahe osalise Skandinaavia seeria. Ja siis teine asja oli see, et Pokemonis Ash Ketchum lõpuks ometi sai Pokemon Championiks üle 25 aasta, kui ta on seda jahtinud. Ja kõik need aastad olnud 10 aastane. Kas see on nagu see mingi filmilugu, et see enne vanemaks ei saa, kui sa suudad nagu mingisugused, enne päev läbi ei saa, kui sa suudad midagi ära teha? Ja see sai talle saatuslikuks sellepärast, et uues Pokemon animes enam Ashi ei ole. On uued tegelased. Vot siis! No jah. Need olid kõik uudised sel nädalal. No me oleme jõudnud juba sinna jõulumehele olla, et ega keegi väga enam midagi ei loa ja ei tooda ja ei tee. Ja ma ei tea, see oli isegi päris viljakas, ma ütleks. Ei vä?
No otsitud. No, mina ütleks, see on hullemaid episoode. Ei, seda jah. Eks need hapukurgi oaeg ole, praegu ole hapukurgi oaeg, praegu on verivorsti oaeg. Oi, plee, verivorsti tahaks. No tuli ka just praegu verivorsti isu peale, pole isegi see aasta veel söönud verivorsti. Peaks, et ma ära ei unustaks, kui läheb igasuguseks, noh, läheb selleks klassikaliseks peretuuritamiseks, et pead iga kuretima igasse kohta jõudma. No kelle läheb, kelle ei lähe. No jah. Ühesõnaga, minul kahjuks läheb. Õnneks teen. Õnneks, sest peret ei ole kunagi liiga palju. Yeah. Õnneks läheb, mis tähendab seda, et on igaks juhuks on alati vaja võtta kaasa pohlamoos. Sest mingil veidel põhjusel keegi ei taha väga pohlamoosi pakkuda. Aga kus üles on ja see, et nagu osadel perekondadel on see komme pohlamoosiga süüa, osadel ei ole. Ja, aga seal on ju, seal ei ole ju mitte ainult pohlamoos, vaid sa saad ju seda nagu, ma olen mingid erinevad, mingi mikse näinud ka selle moosiga, alami granaat tõunu pannakse sinna sisse. Okay. Siis, seda läheb nagu siukseks väga, ütleme niimoodi, et tore on proovida erinevate perekondade nägemust moosist, mida sa sööd vorstiga. Oi jah. Aga seega tegelikult on tuus, et Eestis hakkab see juustumoosikomme tekkima. See mulle meeldib. Sest käisime möödunud reedel, käisime koos lauamänge mängima, siis seal need juustumoosid. Seal oli see mingi aprikoosimoos või? Ei, see oli mandariini. Mandariini, jah, see oli hästi mõnus. Siuke sinialitus juust ja törtsmoosi peale ja mis täiskasvunu eine. Ja, aga see, et rääkides sellest lauamängu õhtus, siis ma hakkasin mõtlema selle aju peale. Et kui sa nagu mängid terve elu videomänge, siis sa oled oma aju ära harjutanud selle informatsiooni hulgaga, mida sa siis sellest liikuvas pildis saad. Aga kui sa nüüd mängid analogmängu, eks siis lauamängu, siis on nagu ma panin nii, kuidagi proovisin jälgida, ennast ma mängisin mingisugust kassidega mängu, kus sa pidid mingid lappi tekki ehitama, ja siis nagu, et noh, vastavalt siis sellele, mis muster tekib, siis kass tuleb sinna peale magama, ja siis kelle rohkem kassi või nööp on, ja siis ta ei ole nagu umbes nagu, et ma nüüd mängin sinu vastu, vaid iga üks nokitseb enda ette ja see on nagu tuus, on ju, aga lihtsalt, et kui sa nagu hakkad selle tegevuse juures jälgima, kuidas su aju käitub, et mingi hetk sa nagu sa ei suuda üldse keskenduda ja siis sa kuidagi nagu proovid endale seda dopamiini anda siis sellest, et oo, ma nüüd sain selle mustri ja ma nüüd tõstan selle siia ja oo, siit nüüd tuli 7 seda ja nüüd ma saan selle kassi siia panna ja et lihtsalt, et nagu mul on hea meel, et me oleme selle põlgune inimesed, kes me oleme, mul on kahju nendest kaasaajaksetest lastest, aga kurat tegelikult lauamängud võivad täitsa lahedad olla. Vabandust, analogmängud, mulle meeldi sõna lauamäng kasutada, sest et sa võid ka seda põrandal mängida. Lameda pinna mängud. Ja, analogmäng on see. Ei, see on väga hea. Ja lihtsalt jäht nagu kuidagi. Kui sa analogmängudest rääkides, kui sa võtad ette selle selle pihukonsooli meenutava mänguasja, mis on vett täis ja siis pead nuppe vajutada, siis neid rõngaid tokkid otsa saama. Kuidas siis hakkad nagu klassifitseerima asju? No see on juba nagu mingisugust asjade hübriid. No. aga nagu see on nagu... No, jah, aga see ei ole siuke... See vaja mõtta tööd. See lihtsalt ju nagu... No, seda küll. See on umbes see sama, et sul on see vaata, mida Homer Simpson oma sellest tuumajaamast töötegemiseks kasutas, et pani selle kona pea vaata tõksu igi liikuri. Jah, et selles mõttes, et see nagu jah, aga samas näiteks nagu, kui sa võtad selle üles keeratava selle kalamängu, kus sa vaata need kalad teod suu lahti, sa pead magnetõngega neid välja püüdma. Ja see on ka analoogmäng, see pole midagi digitaalselt. Jah, aga see klassifitseerub veits nagu nii-öelda lauamängude kategoorias, see on väga hea öelda analogmäng. Jah. Aga selles mõttes, et nagu ma leidsin ennast huvitavas kohas ja veel huvitavam oli leida ennast selles punktis, et see tegelikult oli tore. Oli küll, jah. Hästi lahe oli.
Peaks nagu rohkemgi mängima. Ma tean, et kodus kordetakse, et võiks mängida rohkem laua mänge, aga siis peab nagu süvenema hakkama sellepärast, et ma ei viitsi jälle Eestit mängida. Mm. Ja sest kodus on ainult sellised asjad ala mingi Eesti ja Monopol. Ja, erast nagu, Eestimaist. Ja, et sõike, noh, kas või see kassi teema, mis oleks natuke midagi muud nendest traditsioonilistest asjadest. Mhm. Et ei ole nüüd see, et tulge lauab mängu õhtule ja siis võtad kimble välja ja kimble. Eks siis reis ümber maailma. Aa, okay. See ongi see, vaata, kus see kõikliga teema. Jah, aga sa kuidagi nagu see formaat on minu jaoks ikkagi jõhkralt hirmutav, sest et esiteks lauamängud maksavad räigelt palju. Videomängud on lauamängudega võrreldes odavad. Ja jah, selles mõttes, et sa pead saama kõik inimesed ühte ruumi, mis on juba eos väga raske. Kõigil peab olema umbes, et me võtame kollektiivselt vastu otsus, et me nüüd ala järgmised 2-12 tundi mängime seda laua mängu, enne. Aga mis siis, kui keegi tunneb, et türa, see on igav tegelikult, ma ei viitsi seda mängida, no, või see ei klikki jaa, jaoks, see on, siis see lõhub kogu selle teema ära või siis üldse, et sa ostad omale selle mingisuguse kahe sottise laua mängu, et mingi oh ja siis see sama, mis see Karl Alari, see stand-up oli just, mis ma vaatasin, mis ta oli vist suvetuurist või, et nagu nüüd hakkab täiega lõbus, ma tõstan selle 300 leheküljele ja selle reeglite hulga siia ja ma võtan kalkulaatori välja, nüüd hakkab pidu, et siis nagu sõike... Ma just vaatasin, see paar päeva tagasi. Ja täpselt nagu, et noh, Karl, kes veel tegelikult on ju paperitega tantsemäster ja tegelikult nagu jõhkrat lauamängu, vabandust, analoogmängude usku inimene, siis see No ta vajutas õigeid punkte, aga ta minu mõelest pani ennast selle mängu kontekstis või selle stand-upi kontekstis teisele poole, et ta oleks pidanud esitlema seda, esindama siis seda analoogmängude fanati seisukohta ja näiteks panna siis mingisugust videomängu tüübi sinna kõrvale ja siis seal nagu mingi dialoog tekitada. Aga siin on väga lihtne vastus, miks ta nii tegi. Me kõik teame, et negatiivsed uudised müüvad paremini kui positiivsed. Ja seal oli ka see negatiivne varjund. Sa viskad nalja, kui tüütu see võib olla. Ma olen ka olnud nagu täpselt selles olukorras, kus nagu on lauamängu õhtu ja siis hakatakse mängima, mis ma saan aru, et holy fuck, see on nagu nii tüütu ja iga praegu jaoks. Ma ei suuda üldse. Ja siis nagu mingi austuses sõprade vastu, siis nagu mingisugune tegelikult oled juba mingi tiksud. Jah, nagu, et come on, nagu millal see läbi saab. Ma mäletan, meil oli mingi selline mäng, kus oli oluline koostöö samal ajal, kus üks või ma ei tea, üks või mitu mängijat olid nagu nii-öelda sabotöörid ja siis ma meelega olles mitte see, kes peab kaikaid kodaratesse viskama, siin lihtsalt kodaratesse kaikaid viskama. Okei. Okay. Ja minu üks nagu mingisuguseid huvitavamaid olukord, jah, ma olen hästi vähe analoogmänge mänginud, aga see Katani asustajad fucking hate that. Ja no, ma ei tea, mängida mingi aasta kuus tagasi äkki või, ja siis nagu mängid seda ja tegelikult see nagu selle mängu puhul on tuus see, et ta nagu, ta ei ole päris reis ümber maailma, aga tegelikult ei ole ka nagu midagi keerulist on ja. Ja siis noh, ma olen kogu aeg mõelnud, et jah, et tahaks nagu need lisasid omale ja kõik asju, kui ma tean, et me elu sees ja mängiks seda rohkem, sest et nagu fuck it, mul on kodus 4K 65-tolline telekas ja ma pigem tegelen tund aega, et Mortal Kombat 9 tööle saada, kui et hakkame Katani asustajad mängima. Aga, ei, no, aga mõte jääb ikkagi selleks, et tegelikuses see nagu tuleb oma aju treenida umbes sama, et miks näiteks vahepeal seda raamatut lugeda. Lülitadki kõik seda välja loed raamatut selle pärast, et võõrutada ennast sellest info hulgast, mida liiku interaktiivne pilt sulle pakub. Nii et jõulud tulevad, veetke perega ja mängige analoog mänge. Ja, sööge verivorst erinevate moodidega. Tegevus kui palju. Selline oli tänane saade, kohtume juba järgmisel nädalal, kui me teeme selgeks, mida 2022 meile pakkus. Tšau! Tšau!